Yes, so now unu go wid leather. No, 'cause unu walk and cut off people water. Wah gwaan, boss? Good morning, driver. Morning, sir. No good. A cable unu come fix? Yuh know mi trash man, mi a go a wedding. Eh? Mi and Lisa Anna get married. Yeah, that. I know she pregnant and she never tell mi. Eh? Lisa Anna pregnant fi mi and she never tell mi. And guess what? Mi and Lisa Anna get married and she a got twin fi mi. What? One boy and one girl, and di girl look just like mi. Yeah. Dem do di autopsy, yuh know di autopsy? To see how di baby look. Yes. And dem see twin. And dem seh twin, di girl look like mi. A teeth already, yuh know. Di girl a buss teeth. Eh? Well, likkle boy done grow, man. Worthless, worthless, man. But di likkle girl, she gonna be Miss Universe. Oh, God. Like her mother, like her mother. 'Cause we come from beautiful family, right? Facebook, Mr. Handsome and Lisa Anna deh. So mi nuh want nobody look pon her. And mi wife, we get married and we have twin. Over and out. Eat your heart out, Andrew Holness. Bless up, Mr. Handsome. Blaze up, blaze up.